Tuni kho hi upa Pagou jong toh kasut lou a pang ni ngai tai. Sopipa ho lah hi. Lun jong hiti pan jeng te e. Ma Lun, nalung na chim jep ma? Lung na chim jep ma. Mai, ama kidin sanga na. Ta ga lung. Phai. Lung na chim don. Gari tam dan chu nasa e, tuni. Gari neo jong, gari len jong. Dimset jeng, nang gei hon kigol jeng. Chi thingbah khu hi na mat na chu. Chi thingbah khu mat na galkai ding ti nau chu hi. Thing chung jong. Ai, tia bula kono pata kima hiya na. La chu kum lo, kum lo. Kisel pa. Thijang la tauve, cha khu koi ding, bubil chu koi doh ding tiu dan ahi. Khatvei kaisa got u hi itam veu te. Kai lou lai le, pai in. Ai, ang na ya, ai. Ai, ipi. Chi hi ahi, nasa e. Cha alut ji nasa e. Tuilung, tuilung. Gubil gukul chu kikai doh in ahol un ima um kit tapoi. Ave a mi hung kitol tol jing e, tuni uva mi tam mong mong e. Hin jou a gubil akaidoh nau chu ginmo um pen chu hin na lungthim um pen. An kaidoh uva chun hung kilet doh le kilom jing hin. Hin a vangse um ten lai jong chu ana um kit pon. Boi lheh jeng e. Ipi le net kidahna gei chu ana ve phot kit u te o. Hung sohdoh kit tauve. Nan mu lou ha. Tui jong feet 2 langa, feet 3 langa kem jeng a ahitai. Ni masa langa kona chu vet. Chu net kidon jong chol lha jeng a ahitai. Tui jong kang dih dih tai, hivang kimu thei lou. Lungdon um lheh jeng. Hung sohdoh kit tauve, len kidon na mun. Dong chakeh ta khu lai kha. Ga veu te, ga veu te. Amu kit pouve, amu kit pouve, net kidon a jong. Amu kit pouve, amu kit pouve, net kidon a jong. Tuni kho hi upa Pagou jong toh kasut lou a pang jeng ahitai. Sopipa ho lah a. Lun jong hiti pan jeng te e. Ma Lun, nalung na chim jep ma? Lung na chim jep. Mai, ama kidin sanga na. Phai. Lung na chim don. Sei jong sei po. Ale. Thangphat, ngailut umtah, umtah hi jeh a chu, hiche insung mite kin hilouva, angsung mi in kimopo a pan hung kila hi, hiche na chunga hin, lunglhai lou nau, kati na chu, mihem kibang pon mi tampi kisuto ding lunggel lai chu, hiti le pha ding tia, gel jong tampi um ding hijongle, tuni chan gei a hi, angsung mipi in, akibol jouse hi, ikisei ngai uva, koima phun jong lou hela hi nge, alamkai ho chun, ahi ding dol banga chu, ti hin tunin lai kibol u te ta lamkai jong umlou tabang khop deuva hi, kisa ahi, ajeh chu, mi hi hut khat a hung kilhon khom thei lou, mun chom chom a hung kihung ji ahi na. Chu hi sei leu hen tam deh hin tunia, sei nom pen chu, ahung jou louvin jong ngailut jal a, chini ben hung pang nge, ahilou hiche ben hung pang nge, tia hung vil jong mi tampi um in. Chu jouse jong chu, kin chai nikho teng le, ipa thusei ni ding phat jong chu hung um nan tin. Hijongle, nitin a hung kingaichat a hung kalsong ho, tunia la um ho chengse jouse chunga jong athah beh in, achung uva kipa thu kan phong kit in ahi. Ipi jongle, thuchaina khat, ahilou kikhenna khat isem kah uvin, insung mi jong hiken phat kana pe kha lou ahi. Tuni in, ipi jongle ama jong, mi jong itam uvin tuni in, asei nom, itei deh hi. Kin chaina um hih lai jongle ama phat kape masa uvin ti jou teng le, tua pat in hitin um ute, ti khat chu phondohna khat nei. Tile tun insung mite, Mangminthang apa um in na, ama houlimna phat in. Kipa mong mong jingin, situ le nao, jo, ti nao, ngang tangin, ngang sutna an tu na hin, lege len ka ngai tu nin le, Musan jong kan sei yap yap di tan. Amun langa, in langa kija chun, lungthom haona nasatah cha kinei jin. Ahinla imacha kibol thei pon akihung, akihung le. Amun akilhun kahse chun lunggentheina hung thu akimangin. Ahin amun ahung kilhun phat in athang mipin, sopi le nao cheng, nam mi cheng, nei ngailut nau le nei phohsah nau, akimu phat in, lungmonna le lhamonna kinei jin. Hijeh chun, alhang mipi, nam mipi ho jouse chunga, ani chang cheh chunga chun akisei thei pon, ani hetlou ka koima kom in, imacha kisei thei pon. Lhang mipi hen lang, nam mipi hen lang, nam lamkai ho hen lang, abonchau chunga kipa thu sei jou lou kaga phong in ahi. Mi na hin, thil tampi sei ding akigel jin ahinla. Houlim them lou le, thusei thei lou ati jal in, thu tamtah kisei thei pon. Keiman kipa thu phat chomcha kaga sei masat chan chu hi tante. Apenna apa ahin na, ama kona chu, tina hi phat jouse a hi, kipana thu hi asei jing nom hin ahinla. Kei gel dan a chu, van khat ahile tuni beh kimu tan tin, tin chai nei ti ngon le. Mi jouse jong kikimin tin, tuni a hung lou jong um ahin na. Chu kana ngah sasa hi, hijongle tuni hin, itahsan u le, tumasanga thilsoh hong iga ve na le. Chan gei a hi, eiho jong, ngailutna neitah a, hall hong isem uva ingau. Adinmun hi ve na le, ala ho jong hin, kiphat lam jong nei thei na, hitia eiho. Chujongle, tumasanga thilsoh hong chu, ihol jou uva, ingah jou lang teng le bou, hung kimu bep dan a jong um ji. Phat khat chu ni thum loi, ni nga loi, ni sagi loi, hiti jong tahsan na jat chom chom um ahi. Ipi jongle eiho jong mihem ihiuvin, ijo chan uva chu ngailut jal a tuni chan gei a ipan in la uva lam chom chom a, jong pan uvin, imudoh jou tapon. Hijeh chun, tuban teng le, tunia ang chu ginmona pen u gobul jong chu gari gei a kitho a ikai lou. Lungnau jong chu chim hon in tin mi chu lunglhai thei lou, tu ma hi na. Jing nikho a pan a hin, hiti hin, ahol hong bol da tau tin. Hiche chu numei chapang jong chu ei ngailu a hung ngen ahi. Ei themkhat ive na le. Gon nop jong tilou. Ngailutna neitah a hung kalsong hi vanga chu, kisei da mi jong chu, amun a mo ding a hung cha beh kidonsah jou lou. Kiphat lam jong le um ahi na. Ka chu amai a genthei tah a hung kitoh. Angsunga twilut them tah tah. Mi tampi hi phat sea hi kivoi jing ahi. Amaho jong chun, mudoh tei ding tia chu kinepna nei puma bol u hin hijongle. Pathen in pha asah lou lai hin tin, eipeh lou lai hin tin gel u hitin. Hijeh chun insung miten jong hiche keiho insung mong mong ahin, atumin kilah dau hen lang na. Mipin ingailut nau pa hi alhang sung mopohna hin ajouvin jong aseiyin eikoipeh u hen lang lhaset, muiset val ahilou le lunglen val ti ho eibolpeh lou diu insung mite, kahin temin ahi. Hijeh chun, Jing nikho a pat na hi, hitia hi tui lah i mai uva, hon hon a kitol ho hi um talou ding. Insung mite, lou le haosa ho toh, Kuki Inpi lamkai chan toh, kigel chu kigel khom a, ahithei a le, hiche hall ho gei jong hin thiu, chuvin, ngah khat na chun nga leu. Lam chom chom a, muna thei ding lampi aum kha jong le, apet pet na vang kijah man uva. Hiti tai ti teng le, ihin kisul del to uva. Ihi kit diu joh chun temna kahin nei. Tuni a bang, tu masang a bang a, kho kho a mi hijat hung uvo, na hol a pang uvo ti vang um talou ding. Koima jong tui lah, imo mai mai talou ding, numei chapang jong tui lah dunga, hitabang a va thang le ho jong chomkhat bol nai ding. Chena chai chai na mong mong um khat. Hijeh chun tuni a hung kalsong ho jouse le, tu masang a hung ho jouse chunga jong, atum le in, atha be in, KSO in mopohna kilah dungjui na chung uva kipa thu kahin phong in, nikhat teng le, Pathen phasah le, kin keiya, kin chai nei thei ni jong, umna cheh uvin taona in jong, ana gel u tin na pang khom u hite. Tuni a ding a hin hichan hin chai u hite uvin. Hol lang ho chun, in che ta koma, noi langa um ngen kihi na. In ngaisuh nge tia hin sei jong um, tuni a ding a vang chun kijah da poi. Che suh ta koma i hol thei u hi. Ipi jong le umna mun cheh uva, khodah geu chan um tin, vadung pang dung ho a. Vang phat pia imu na thei um ma le, kija to tin KSO in contact uva. Keiho jong chu gonsa kahi jing uve. Chunna ding hi hen lang, puna ding hi jong le, gonsa kikoi jing ahi. Chu kalval in mipi lah a gasei nom lou hi jong le. Kinem ta chu thil kibol ahi, hithei a le. Coffin ho gei a hi. Kisem hi jong le, gonsa na um diu jong, chu ka nem na kit ahi. Mun tol sunga haosa pu ahi na. Keiho ngen tilou vin. Hiche ka ngaicha uvin tiu le vang chun, ton tha na nge. Hiche gei a chu, kigo tivin ahin la, hitabang a tui lah mai pa hi bol da tau te. Chan chu i gasei u hi hen lang. Tuni a hi, phan ho jouse u chaina, ahilou a le. Kikhen theina diu. Lai Khojol a pastor pu mai. Secretary pu um jong le. Ama hi tuni in chaina hi. Tuni nga thangvahna taona hi nei ti diuvin. Kahin temin ahi. Lhangsung mite ho, tuni chan geiya i panla ho. Hung khompi het i ken pa nung kahi jong le. Kati ni chu ama hi i vaihomna khat dungjuia chun akalsong doh khat ahi jeh in. Tuni nikho ama role jouse hi, ken kan la ahi. Chuteng le, lhangsung mipite hon, i sopi pau ngailutna jal a, tuni chan geiya. Hahsatna tampi um hen lang, toh le tham tampi, boina hahsatna tampi nei jong leu hen. Ngailutna khat a chu tuni chan geiya pan ihin lah jeh uvin, ahung kalsong u le nao sopi ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Chutoh lhon chun tuni nikho lamkai ho lunggel a kona, bih khat a dinga, dan khat a dinga, ngahna, ahilou le phat ho kai thei dinga um tah jeh in jong, Pathen ithangvah uvin, hitoh lhon chun phat bih khat ikha theina diuvin, keima lhasam pen tah hijongle, Pathen henga panpi thumna hin kipa thusei le hin kati, tuni nikho dinga ichaina u tante. Ei ngailu uva, ei khohsah jing uva, hing jing ka Pathen, na mi lungsetna le na mi khotona nei chan uva, jing uvin jong kipa thusei na min kathangvah uvin ahi. Pathen, mihem kahinauva, keima ho lunggel in, mu uving katin, ahilou le holdohna hi nei uving kati ti hi, keiho kilunggelna le keiho lungtup chu ahin. Hinla ka Pathen, ka panlahna ho le ka lunggel ka ngaito ho jouse hi, mihem lunggel ahi. Hinla tuni nikho chana, Pakai, mu thei hih lai jongle vin, ka lunggel ka ngaito ho hi, mihem lunggel, mihem ngaito ahi. Nanga dinga Pakai, chamkim lou lai hinte tin jong kagel uvin. Hijongle ka Pathen, ka malampi uva hin, ka makho uva hin, nangman neipui kit un lang, ka sopi pau, ka nao pau, ka tu pau, ka cha pau hi, nikho khat teng le alung dapsa hijongle, Pakai, nanga kona muna phat kanei diu hi kakinem jing nalai uvin. Hiche ka makho uva hin Pakai, nangin neipanpi jing uvin, neikithopi jing uvin tin jong kadao uvin ahi. Kakipah uve ka Pathen, tuni nikho chan geiyin kahung kimangcha uvin. Tuni nikhon jong Pakai, hitichun twi lah ahilou vai le hitichun kahin mai kit un. Hijongle Pakai, nangma mapuina kachang uvin, ahung kimangcha ho jouse jong kisuhkhahna, kitohkhahna ho toh neichom khan uvin. Ka phat ho chai thei ta dinga neikoi jeh uvin, kipa thusei na min kathangvah uvin ahi. Maban hinkho kanei nauva hin Pakai, hitabanga chu ka vaihom ho, ka chung uva vaibol ho, chuteng le insung mite ho, kijahtohna le kihetsahtohna jal a chu hitabanga tohgon hung um kit ding ahi. Hiche ho phat kamu kahse uvin jong, nangma Lhagao vin lhangsung mite nei ching jing uvin tin jong ka tao uvin ahi. Ka kipah uve Pakai, tuni nikho a jong Pakai, hitabanga chu sopi u le nao tampi ka hung kikhop khom uva, hitabanga chu tohgon jat chom chom ka hin nei nau, tohchai thei a nei koi jeh uvin kipa thu sei na min ka thei ahi. Ka bol ka toh ho jouse u le ka ngaichat ho jouse, maban hinkho a nangin nei mapui kit un tia hatchungnung ka Pakai deitah Jesu mina. इनको देख के ले लो। हैं? इनको देख के ले लो। Kaya lo sila iti. Bong diu. Kam so ta. Finance pa. गोल ठीक हो गया। हाँ। अच्छी टीम कर दो। Nge, nge, mong pau na. Chi go ki do khat tai. To chi ro ta to na. William ka ngai bo ga. Anong pau ga. Ui, pong san mo. I was caught in the act. Imu chu ahi na. Hapta khat sung i sopi pau Mangminthang alom kiholna chu lamkai ho phatsah dungjui hilou mo, deisah dungjui a chu tuni kho a hi phat chomkhat a dinga ngah ding ti ahi tan na. Imu uvin tumasanga i boina pen u, go abul umna, akul um den chu, hilai chu anoi chu kigingmo pen hin tunin imu tauvin JCB toh kitho a, akikaidoh tan. Ale akaidoh jou a chu, lai chu um mong mong an letdoh jing dinga chu kinem cheh hin na mitin chu. Hinla vangse um ten, ana um tapon. Hilai mun jong chu ahol chan jeng u hi, vel vel a lut u hin imu u hitan. Hinla ana um tapon. Atui a lhah lutna a kona chu net kidon chan gei chu an hol suh kit u hin. Tuni ahol chu mi 30, 40 lang hi ding hin na. Chen jeng hin, hinla kimu jou pon. Lamkai hon tuni a ding chan ang tau te, ati jou a chu hin. I sei ma bang uva, te so, asei jiuvin. Hiche ho tabang hi, ti hol hol a kimu pon. Thip chan a chomkhat ni khat ni ni, i khongai a um le khat an kimusah thotho je ti kinepna khat um in na. Hiche ho tabang chu um nalai hin. Hia chu insung mite dinga jong aboi lheh jengin. Eiho jong i gim lheh jeng uvin. Hinla thil jouse hi Pathen um in na. Thil jouse bol thei. Lama deisah dungjui a hilou le, ipi ham, hiche ni le hin an ti til chu imu thotho diu ahin. Ti chu i kinepnau khat jong ahi kit in. Ipi hitale, i sopi pau Mannia a kona tuni chan a along hin hol a ngailutna neitah a hung kalsong jouse chunga insung mite thalheng in kin jong kipa thu kasei in na. Kan sei in, seibe ding akihe tapon. Hinla, i taonauva i geldoh jing diu kan tem kit in. Along vang hi phat khat le imu teitei diu ahi ti pa hi, amitin i kinepnau chu hi pen ding ahitai.